Kedamtang Chiti niphai 7 arni Kanyakumari along pen nangkepangcheng bangso Bharat Jodo Yatra pini an ni 35 arni nangkechok arni an kadokave kilometer 905 an akeng pen kedamji aphansi Rahul Gandhi pen pathik ponlo. Labangso Bharat Jodo Yatra asai kedeng pon ahut kadokave state 12 parlo ponsi Jammu Kashmir along an paledam pen puthot Jammu Kashmir pensi nangchirui thupo. Pini Bharat Jodo Yatra asai kedeng ni 35 kechok arni Rahul Gandhi ahin pen Chitradurga ahavar Chalkere rongsopi along pensi pangcheng ponlo. Bangso ahut Rahul Gandhi ahin pen adung arai mate local songjapo atum pen chetong tekangsi chingki chethan padopon. Karnataka state along ni 21 an Rahul Gandhi dosi state along kedo-an Congress klembangphu bangphi atum pen chetongsi chingki chethan tekangpo. Bangso ahut Karnataka state along kedo-an Congress asongjapo songjapi atum chetongdun rintipo. Pini ni 35 kechok arni Bharat Jodo Yatra asai kedeng ahut Rahul Gandhi along bang 40,000 sose arat atum chetongdun rinti. National Desk Report, Karbi Anglong Live.